Eelmises episoodis vahetas Antonio enda senise paarilise Diana Maarja vastu. Pärast tseremooniat tõusis taas suurem tüli Liisi ja Annabeli vahel. Mida ma sellest fucking järeldan? Võistluselt tuli taas esimeseks Saaremaa poiss Kaido, kes moodustas kõige pikema sõna, elevandi luuidi karp. Ta pidi punktide nimel seisma vastamisi mängus teiseks jäänud Annabeliga. 2, 1. Kumbki neist nuppu ei vajutanud ja punktid jagati sõbralikult pooleks. Autasuks sõitis kogu seltskond päevaks Vahemerele. Maarja sai teada pruudist, kes Antoniol kodus on ja poiss lubas ta maha jätta. Ma lihtsalt soovin, et sa usaldaksid mind. Küll ma tegema pean, las kõik läheb nii kus peab. Kõik halb ju muutudaks, alles nüüd ma aru sain. Raske võib olla, aga valikuid ma tegema pean. Kuidagi nagu nii hea vibe oli ja kõik tundsid ennast nii hästi. See oli nagu tõesti sinna vabastav tunne, et see oli selline nagu tõeline puhkepäev. Tavaliselt väga poliitkorrektne Kaisa on ennast tõesti vabaks lasknud ning jagab täiesti ausalt mõtteid teiste villaliste kohta. Ma olen mõelnud selle peale, et miks Antonio ja Maarja nii hästi sobivad. Nad kindlasti nagu ongi mingi palju lugenud, ennast arendanud. Aga mis mind natuke häirib nende mõlema juures on see, et nad, mis on ka nagu ohtlik inimeste juures, on see, kui nad arvavad, et nad on jõudnud nagu nii kõrgele, et nad on teistest üle. Ja siis nad kipuvad õpetama teisi. Aga oleme nii, Maarjal ka on ju palju tuleb seda, et oleme hästi hetkes, ärme mõtle sellele, mis mäng tuleb, ärme mõtle mingi bla. Et ta nagu tahab hästi nagu kõigile öelda, kuidas tunda. Ja päris elu ei ole see, et kõik on nii hästi ja mõtleme ainult nii, tunneme ainult nii. Ja kuskilt on nagu see, ja kuskilt maalt on minu arvates see nagu fake positiivsus ka. Sa ei saa enda elus päris kõike ilusaks mõelda. Täpselt. Ja selles osas nad minu arust sobivad Antonioga väga hästi, sest tegelikult ka Antonio, kuigi ta on ju vanem, ja mulle tundus, et ta ise arvab, et ta on nagu sellest faasist üle saanud, kus ta õpetab teisi. Aga tegelikult mulle tundub, et ta endiselt mind veidi ärritab, et ta peab ennast hullult spirituaalseks ja vaimseks inimeseks, kui teda põhimõtteliselt tegelikult häirivad nii hullult need vaimsed või nagu maapealsed probleemid, vaata, ja nagu kõik nagu... Näiteks eile mind nii häiris, me istusime kõik diivanil, ootasime punktide jagamist ja mina ulatan Andreile krõpse. Lihtsalt ulatan ja Antonio istus seal ja ta nagu läks nii närvi selle peale. Ma ulatasin tema ees, kel oligi krõpsu. Ta oli, võta see krõpsu mu näost ära. Või mingi, mida sa topid mulle seda näkku. Ma ei ole harjunud sellise asjaga, et keegi nagu läheb nii närvi mingisuguse imetillukas asja pärast nagu rahunema maha. Mul on ka see, et teil oli üks näide seega, et Katrin tõi mulle küpsis, ma olen üliviisakas inimene, mind on õpetatud nii, et ma olen väga viisakas inimene, ma ütlen alati aitäh, ma ütlen alati palun. Vahepeal see võib ära jääda, siis kui on palju inimesi seltskonnas ja kõik räägivad, Katrin andis mulle küpsised ja siis Antonio ütles ka, et mingi, kus on aitäh ja palun. Ma olin nagu... Mis see sinu asi on? Mis see sinu asi on? Nagu täpselt sama... Rahu, tüdrukud, need salajutud on küll väga põnevad, aga kahjuks on aeg paadinina kodu poole keerata. Jälle kodus. Kõik halvad emotsioonid on paadi peal välja lastud ja villa seltskond on lähedasem kui eales vaja. Selles suhtes, et mul on siuksed mental picture'id nüüd tehtud, et unreal. Väga. Ma ujusin seal Vahemeres ka. Nii aga. Crazy. Ujumisvestiga, aga ujus. Aga ujusid vähemalt ja said käidud, see on ideaalne. Mega tubli Kaisa. Isegi põlised rivaalid Liis ja Annabel tunduvad kui parimad sõbrannad. See on uskumatu, aga ma armastan Annabeli ka juba, see on nagu veits veider. See on veits veider. Andrei, see merereis oli meil tõesti väga hea idee. Ka paarid on omavahel lähedasemaks saanud.
ja näiteks Katriin ja Kaido, kes vahepeal päris lahkumineku äärel olid, usaldavad teineteist nüüd palju rohkem kui varem. Aga et ma saan sind nagu usaldada, sest see on tõesti nagu suur mingi koorem ikka midagi kanda siin, kui ei saa kellelegi nagu ka mingi päeva lõpus nagu jagada ongi näiteks praegu mingi, mis umbes mingi südamel on vaata. Et kuidas nagu läheks kergemaks võtta. Ja mis siin salata, osade paaride suhte viis tänane väljasõit sõna otseses mõttes täiesti uuele tasemele. Pole midagi öelda, armastus on õhus. Yes. Sellest tuulest tuleb Rovinil järgmisel päeval meelde enda kõige suurem armastus. Selleks on muusika tegemine. Kuidas Triple Machol läheb? Kuidas Triple Machol läheb? Kuule, ma ütleks päris hästi läheb praegu. Ma sain just valmis meie järgmise loo Cover Ardi. Okei. Meil on poistebänd Triple Macho. Me just saime raadiosse. Saime Raadio 2 oma lauluga Ära käpi. Ma ei arvanud, et see raadiosse saab, siis on üsna nagu selline ropp. Ära käpi, ära näppi, täna klubis panen tibidega tatti. Ma olen Ära käpit juba nagu nii palju lasknud, kõik pihka on nüüd. On nii, jah? Jaa, sa kuul, ära käpi, ära näppi. Mees, see kõik laabivad selline. Päriselt? Jaa. Muidu mehed ootad sind. Taavi juba rääkis, et igatseb ja mina igatsen ka. Kurat, tule tagasi. Veel on veel vara tulla, aga ma arvan, et issand, mul on teile nii palju lugusid rääkida, te ei kujuta ette. Kõik tuleb loo sisse panna. Kuulge, oota, aga kus te selle peale nüüd lämbist tulite, te teete Villast mingi laulu? Oota, ma seletan sulle, kuidas see juhtus. Ma istusin Roviniga koos ja siis me mingi rääkisime ja siis mul peas korra tuli mõte, et aga Rovin ju nagu kirjutab nagu midagi. Ja siis ta nagu vaata tihti peale, kui sa vaatad Rovinit, siis ta mingi põksub seal üksinda mingi vaata. Ja siis ma kuidagi tulin tõrda, ma olin nagu, et aga Villa laul. Et ma võtsin endal nagu paberi välja, pastaka ja siis ma mõtlesin, et mingi Villa lugu. Mõtlesin mingi refrääni taip asja võib-olla välja. Ma läksin nagu üles nagu riided võetama, siis ma mõtlesin ka, et ma panen ka väikse värsi siia. Aga Kaido tuli kohe Saare poisina. Siis tuli, viskas paar riimi peale ja... Siis on Rovin osa, vaata, siin Villas me peatume ükskord veel. Siin Villas me heastame kõik, mis ees. Siis on siis muu räpp, et alles nädal aega tagasi maal kodus lööksime halge. Nüüd järsku päevitus selline, et selg on punane, aga vaata, perse on valge. Vaata, tal on see Saare aktsent ka ja see muudab lihtsalt nii palju, see annab nii palju sellist nagu touchi juurde. Teeme Villa laulu. Reaalselt. Ongi 3 nädala projekt või? Rovin, tead, mida me mõtlesime või? Nii, me mõtlesime, et äkki sinna laulu panna mingi, ma ei tea, kas või meie hääled või meie vörssid, vaata. Ja seda ma olen terve aeg mõelnud. Kõik tulevad kampa. Me teeme seal, mõtleme kõigele artisti nimed välja. Et Kaido on minu arust, mõtlesime, kas ta on see, Saare Krahv. Kaido on Saare Krahv. Minu artisti nimi on hetkese seisuga on Robin Hood. Robin Hood viskas nagu neid münte vastel, eks ole. Siis mina viskan oma muusikaplaate neid. Igal ühel on oma võrss, vaata. Mitte võrss, vaid vaata, reaalselt ongi mingi 2-3 rida, vaata. Täpselt. Nagu Villa Käst. Lubadus on antud. Jääme siis Villa laulu ootama. Aga lisame äkki laulule natuke ainest juurde. Lähme tänase mängu juurde. Head villalised, täna ootab teid ees 3-vooruline paarismäng nimega Mees, kuhu sa mu munad panid. Mees, kuhu sa mu munad panid on 3-vooruline paarismäng. Esimeses voorus on paaride ülesanne libistada muna koos alusega mööda libelauda võimalikult suurte punktideni. Mõlemal paarilisel on 1 libistus. Punkte loetakse siis, kui mõlemad on enda katse ära teinud. Ehk et kui teine paariline esimese muna paigast nihutab, loetakse tulemuseks muna viimane asukoht. Järgmisesse vooru pääseb 4 parimat libistajat. Diana, kuna sul praegu paarilist ei ole,
siis sina kahjuks täna osaleda ei saa. ja alustame paariga, kellel on kõige vähem punkte. Edetabelis viimasel kohal ja selleks on Robin ja Kaisa, tulge palun siia. Kaisa, kui sa oled valmis, tulista see muna sinna. No, mulle tundub, et see ei ole väga raske mäng ja mul võiks nagu selles hästi minna. See tõesti ei tundunud nii raske ülesanne, et nagu kuidas sa selle pekki keerad. No ei ole ju raske ja ikka läks pekki, aga mul on veel lootus Robini peal. No nii, Robin. Robin, sinu kord. Too mingitki punktid koju, no. Kaisa läks riskima. Ma tahtsin 2 peale minna, mul oli väga kindel strateegia olemas, et okei, saame siis vähemalt keskele selle. ja viskasin. Nii libe. Ja see lendas nagu... See lendas nagu sportauto, nagu komeet valguskiirusel lendas lihtsalt põmm sinna taha. Kaisa, Robin. 0 punkti kahjuks teile. Frank ja Annabel, teie võite tulla järgmisena. Annabel, kui sa oled valmis. Täna mul on vist üsna täpne käsi. Frank keskendub. Ma suudan oma jõudu kontrollida väga hästi. Just boksis on seda hästi palju vaja vaata. Ja ma arvan, et see jõukontroll saabki siin saatuslikuks. Te saate kokku 3 punkti. Väga tublid. Tubli 3, jaa. Ideaalne. Suurepärane. Ma näen, et Liisil käsi väriseb veits. Natukene. Ja see on 1. Aga 1 punkt, sõbrad. Tubli töö. Kui Liis viskas selle ühe ära, siis mul oli nagu juba savi. Niikuinii saame edasi. Ja see on 2. Nice! See muna libises päris hästi. Ja nii, Antonio. Ära tšougi. Rahulikult 1 kas või? Kas või 1? Ja see on 2 ja te saate kokku 4. Tublid. No nii, Kaido. Kõige tähtsam on see, et ma nüüd siis seda Katriini muna koos alustaldrikuga, et sealt nagu välja ei lööks. Ja 2 ja kokku on neil 3. Väga tublid. No nii, sõbrad, ainsana täna ei pääsenud järgmisesse vooru, siis Kaisa ja Robin ülejäänud teistega näeme juba teises voorus. Teises voorus on paaride ülesanne toimetada munarestilt 3 pingpongi palli eemal asuvasse korvi. Poiste ülesanne on käte abita suuga restilt pall võtta ning see edasi tüdruku suhu anda. Tüdruk toimetab selle punase jooneni ning seejärel puhub õhus rippuvasse korvi. Poisid peavad olema tähelepanelikud, sest 30 pingpongi palli sekka on peidetud ka 3 toorest muna. Ükski muna korvi jõuda ei tohi. 2 esimest, kes 3 pingpongi palli korvi saavad, pääsevad edasi 3. vooru. Kuidas ma peaksin viskama korvi? Mingi väikse pinksipalli. Ülesanne väga lihtne. Teostus on natuke raskem. Nii et alustame. Alustame. Ma sätsin juba enda nagu jalad juba niimoodi, et kohe, kui see nüüd 3-2-1 läks on, eks ole, siis ma võtan selle pinksipalli. Ja läksime! Mul juba puusad oli nii sätid, et ma saan kohe nagu pöörata, eks. Ja siis on selle nagu Katriinile edasi anda. Ja siis tema ülesandeks oli siis kõik muu. Frank hakkas kohe suudlema. Päris haige. Esimene läks mööda ja... Aga kes ma jooksin kohe Arlase juurde ja siis läks edasi. Esimene ring, Andrei, 0. 0 või? Jaa. 5 jälgi joon. Oi, close. 1 ots. Jaa! Annabel sai sisse, jah? Nice. Ja Liis sai sisse ja Maarja sai sisse. Minul ei tulnud see nende sinna korvide sisse puhumine väga hästi välja. Et kord ma puhusin liiga nõrgalt, siis ma puhusin liiga tugevalt. 3 sees. Liisil 3 sees. Wow, juba! Ei, ma olin väga hämmastunud, et Liisi tuli väga hästi välja. Ta sai vist 4-3 sisse. Esimene läks mööda ja 3 läksid sisse. Et ma lõpetasin esimesena.
siin läheb pingeliseks juba. Väga pingeliseks, Andrei. 3. Me lõpetamegi teisena ja oleme pääsenud edasi finaali. kui selgus, et ma sinna järgmisesse vooru ei saa, siis ma olin nagu, et aitab küll, onju. Siis tuli välja, me peame need pallid ikka sinna sülitama, siis Katsile ainult 1 pall sai, siis ma sain aru, et mul oli ainult 1 vaja veel sisse saada. Katriin, napikas. Ära seda palli alla neela. Pinguta. Maarja on lähedal. Ja läbi. 3. koht siin. 3. kord, poodiumi koht ikkagi vaata, et medal oleks kaelas ikkagi. Lõpuks ma tegelikult nautisin seda, et Maarja tegi Katriinile ära. Sest Katriin ja Kaido on väga tugevalt võistelnud ja hästi palju punkte saanud. Annabel Frank, Liis Arles. Näeme järgmises voorus. Liis ja Arles, Frank ja Annabel, palju õnne teile, et olete jõudnud mängu mees, kuhu sa mu munad panid finaalvooru. Tänane finaalülesanne on imelihtne. Tuleb lihtsalt ära arvata, kus on muna. Kummagi paari ees laual on suletud karp. Ühes neist karpidest on muna. Üks paar saab enda karpi vaadata ning teine paar saab neilt 3 küsimust küsida, mille abil välja selgitada, kas nad nägid enda karbis muna või mitte. Selle põhjal peavad nad otsustama, kas vahetavad enda karbi ära või jätavad samaks. Võidab paar, kelle ees on mängu lõpuks karp, kus sees on muna. Põhimõtteliselt bluffimismäng. Mulle tundub, et üsna õnnemäng. Võidab see, kelle karbis on muna. Täpselt. Väga lihtne. Arles ja Liis, kuna teie võitsite eelmise vooru, siis teie saate otsustada, kas te olete küsijad või vastajad. Lihtne. Väga lihtne. Vastajad. No selge. Ise ma oleksin tahtnud ilmselt ka vastata. Liis ja Arles, palun vaadake oma karpi. Teilide eest ära ka. Frank ja Annabel, võite esitada oma esimese küsimuse. Kas karbis on muna? Jah, meie karbis on muna. Mitu munal te nägite? 1. 2 küsimust on küsitud. Ma arvan, et Arles ja Liis valetavad. Neil ei ole seal tegelikult muna sees. Viimane küsimus. Mis värvi muna karbis oli? Valge. Me ei soovi karpi vahetada. Ei soovi karpi vahetada? Ei soovi. Jätame samaks? Ennem kui mäng algas, me vaatasime Annabeliga üksteisele otsa ja ütlesime mõlemad ühest suust, et meie siis karbis on muna. Selle tõttu me ka otsustasime, et me ei vaheta karpi just sellepärast, et meil ei olnud eriarvamused, vaid me olime kohe ühel meelel. Karbid jäävad paigale. Väga lihtne. Frank, Annabel, palun avage see karp. Ole sa see. Ma oleks pidanud ikka vahetama. Ja karp on tühi, mis tähendab seda, et Arles ja Liis on võitnud viimase vooru. Aplaus teile. Valetada pole kunagi ilus, mitte kunagi. Et me leppisime Liisiga kokku, et me oleme ausad lihtsalt. Olen väga õnnelik, et me üleüldse finaali pääsesime. Tõestuseks, muna on siin. Muna on olemas. Ei pidagi bluffima. Ja kohtume teiega juba punktide jagamisel. Head villalised, on aeg jaotada mängu mees, kuhu sa munad panid punktid. 5. kohale tulid Kaisa ja Robin, kes saavad mõlemad juurde 20 punkti. 4. kohale tulid Katriin ja Kaido, kes saavad mõlemad juurde 40 punkti. 3. kohale tulid Maarja ja Antonio, nemad saavad mõlemad juurde 60 punkti. 2. kohale tulid Annabel ja Frank, nemad saavad mõlemad 80 punkti. Ja 1. kohale tulid Liis ja Arles, nemad saavad mõlemad juurde 100 punkti. Diana, sina täna osaleda kahjuks ei saanud, aga ära muretse, sinu punktide tasateenimise võimalus tuleb valimistseremoonial nagu ikka. Ja kui keegi sind valib, saad juurde sina 100 punkti ja samamoodi saab ka see teine osaline 100 punkti endale juurde.
aga loeme ette ka paaride edetabeli üldarvestuse. Katriin ja Kaido, te olete esimesed ja teil on suurepärased 860 punkti. Liis ja Arles napilt nende selja taga. 40 punkti on küll veel vahet, aga 820 punkti on teil kahe peale kokku. Maarja ja Antonia, te olete 3. kohal ja teil on 750 punkti. Päris hea tegelikult. Väga tublid ja. Annabel ja Frank, teil on kahe peale kokku 700 punkti. Väga tublid. Kaisa ja Robin, teie olete stabiilsed olnud meie edetabeli viimane paar. Teil on 550 punkti. Jah, kahjuks ei ole teil tõesti mängudes kõige paremini läinud, aga te olete näidanud väga tugevat sõprust ja väga stabiilset paarisuhet. Ja nagu te teate, siin villas on väga oluline paaride punktiskoor. Ma mõtlesin, et täna tuleb uus kutt. Ma mingi räigelt valmistusin, ma olin nagu täna tuleb date ja siis ta valib mind date'iks. Ja siis öeldakse, et mingi paar, kellel on vähem punkte, siis ma mõtlen nagu, okei, kuidas see teemas on, kus mu date on, vaata, nagu, mis me teeme siin praegu? Sõbrad, tänaselt punktide jagamiselt läheb edasi 4 paari. Täiesti uskumatu. See tuli nagu välk sellegast taevast. Kaisa ja Robin, teie peate kahjuks villast lahkuma. Kas ma kuulsin just õigesti? Tulge siis meie kõrvale ka. Kui see oleks minu teha olnud, siis ma ei oleks saatnud neid välja, aga ma saan aru, miks neid saadeti, sest selle koha point on ju ikkagi see, et me tulime siia mängima ja võistlema. Et nüüd on aeg minna. Mõht on ilus, tähed on väljas, linnud laulavad. Mõtlesin, et sellest ei saa olla paremat õhtut, kus minna. No see on üks suurepärane kogemus olnud. See on elamus. Ja teiega seda jagada, seda retke, see on kindlasti üks elu selliseid etappe, mis jääb väga pikaks, kui mitte igavesti meelde. Tuleb kananahk jälle peale. See, kuidas ta selle olukorra vastu võttis, kui talle öeldi, et kuule, sa lähed nüüd saatest välja. See oli minu jaoks reaalselt, sest mina ei oleks seda asja niimoodi händelinud. Minu poolt aitäh teile kõigile ja teile samuti. Väga ilusad sõnad. Kaisa, soovitasime midagi öelda? Ma tahaks kõike seda sama öelda lihtsalt, et aitäh teile kõigile. Aitäh teile. See tegi mulle väga haiget, sest Kaisa ikkagi on siin senimaani olnud minu parim sõbranna. Ja kindlasti saab ta ka tavaelus minu üheks kõige paremaks sõbrannaks. Nagu meil kombeks on, kui keegi siit villast lahkub, annab ta punktid. Absoluutselt. Oma kellegile sellisele heale sõbrale või kelle kõige rohkem läbi said. Robin, kellele sina oma punktid annad? Ma ei vaata praegult absoluutselt mingit punktide edetabelit kui sellist, aga ma pean oma punktid andma Kaidole. Kaido on lihtsalt nii palju mind õpetanud ja olnud nagu see isa kuju. Robinile mina õpetasin pinksmänga ja ka turakat õpetasin ka mängima. Et see mäng talle kangesti meeldis. Kaisa? Mina annaksin enda punktid Annabelile, sest et ta on väga armas mulle. Aga me anname teile hetke hüvasti jätta villalistega. Peale seda võite minna pakkima ja auto ootab teid. See on olnud unustamatu kogemus ja tõesti te olete kõik nii ägedad inimesed. Ja ma tean, et me näeme veel, me paneme pidu veel, nii et selles mõttes see ei ole nagu mingi lõpp.
see on olnud kõige ägedam puhkus, mis mul on elus olnud. Nii et tegelikult see eesmärk, mille ma seadsin, et luua meeldejäävaid mälestusi terveks eluks, see sai ikkagi täidetud. Ja kindlalt ma kirjutan teist kõigist loo. Ja see tuleb välja ja see... Ma tahan kõik villalised kokku võtta mingi hetk ja siis me istume maha, kirjutame need riimid lõpuni ja me laseme sellise loo välja, et see jõuab raadiosse ka. God bless, see on minu suur projekt, mis ma tahan see aasta ära teha. See punktid on nagu punktid on. Aga see elamus ei lähe kunagi meelest ära. Vähemalt me saame koos siit minema minna. Jah. Ei ole nii, et sa lähed üksi. Täpselt. Kuule, need udusuled kindlasti kaasa. Vähemalt ülikonda jõudis kanda. Ma olen nii uhke selle üle. Jah, mul oli üks roosa kleit, mida ma seivisin nagu lõpu jaoks. Tahad näha seda või? Jaa, muidugi tahan. Oh my god. Täielik printsess. No siis kannab kodus. Muidugi. Tšau, Villa. Tšau! Kallid bussid, XOXO, tšau! See on nii Robin lihtsalt. Endiselt suudad üllatada. Ma ei olnud veel viimast kord siin vett ka. Aitäh teile. Mulle tundub, et mõned on aru saanud, et see on lihtsalt puhkus ja nad on omavahel natuke liiga palju kiindunud. Vabandust väljendist, aga mul oli üsna pohhui, sest keegi peab koju minema. Et ma ei saa aru, miks Annabel või Diana peaksid selle pärast nutma. Mida fuck? See ei ole küll mingi villaparadiis. Perse. But that's the game. Ma ei saa olla kurb, et nad ära lähevad. Mul oli hea meel, et olid siin üldse. Robin ja Kaisa peavad koju minema. Sitta ka. Ma saan väga hästi aru, kuhu ma olen tulnud. Et see on enne kõike võistlus. See ei ole see, et meid toodili siia kõiki, et nüüd olete kõik koos siin kogu ja have fun ainult, et nagu see... Võib-olla mõne jaoks see oligi reality check, vaata, et kas sulle jõuab kohale, kus sa tulid tegelikult või... Ja. Ega mulle hakkas ka nagu täna nagu rohkem jõudma vaata. No see ma ütlesin ka vaata, et kõik on sellised nagu hellikud ja võtavad nii hinge kõike. See on nii naljakas, nad on nagu, ma ei tea, teil on nagu võistlus ja siis sa ütled kõigile, ma loodan, et sul läheb täiekasti, on ju. See tähendab seda, et mul läheb sitast, ma ei saa niimoodi öelda. See punktide seis on nii putsis praegu. See on väga putsis. See on natuke lapes. Nüüd kuna Kaisa ja Robin siis andsid oma punktid nagu Kaidole ja Annabelile, siis nad on nagu nii mega ees, et nagu kui me peaks mingi mitu mängu järjest võitma, me ikka ei saaks ette neist nagu. Point oli selles, et mul hakkas mott kasvama, sest ma hakkasin kasvama seal nagu tabelis. Ma olen nagu täiesti lõpus. Nüüd oleme meie täiesti lõpus. Ma just olen sulle enne, et nagu ei ole enam kaua. Ja siis me vajume veel alla. Nagu nii, kõik siin on enamalt ikkagi, ütleme 74% õnnemäng. Käi perse oma punktid, reaalselt, käi perse oma arvudega. Numbrid tulevad jälle neid. Ei, see on ikka konkreetne ja game of luck ikka. Näide täna, ma räägingi. Üks mäng mängib nii palju rolli. Meie oleksime praegu ära vahetanud oma kohad nendega. Meie oleksime kukkunud. Mis minu jaoks kõige šokeerivam oli see, et kui me oleksime tänases mängus olnud vastupidi, meie oleksime Annabeliga olnud viimased ja nemad oleksid olnud teised, siis oleks mina ja Annabel läinud siit välja. Ja see jõudiski minule kohale, et iga mäng on tähtis. Algus vaata, me ei mõelnud, et iga mäng tähtis, aga praegu selle mänguga ma sain aru, et reaalselt iga mäng on tähtis reaalselt. Päris tõsiseks on siin meeleolud läinud. Ja siia oleks nüüd vastukaaluks ühte head positiivset raputust vaja. Head villalised, teil on selja taga väga emotsioonide rohke õhtu, aga meie liigume edasi ainult positiivsete rütmidega. Ehk siis täna me hakkame teiega tantsima
me kõik oleme väga väsinud ja kurnatud eilsest ja me mitte keegi ei oota tantsukoolitust. Ma armastan tantsimist, täiega. Tantsida mulle meeldib. Millegipärast ilgelt kangesti meeldib tantsida. Ja meil on selle jaoks külla tulnud 2 sellist külalist. Kas võib öelda eksperti või? Võib-olla isegi võib öelda, et eksperti. Ja Greta ja Andre, palun tulge siia. Täna me tantsime kurikuulsat bachatat. Bachata, kui te teate, on Dominikaani rahvatants. Nii et siin saab hea joone tõmmata Eesti kaerajooniga. Ma kuulen, et bachata on Dominikaani vabariigist, mis on minu pärimus. Ma olen pool dominikaanlane, kust mu isa sündis. Alustame siis soojendusega, on ju. Puusad, pane käed ka käima. Mul on boksis suht sama soojendus. Teistpidi. Nüüd asume siis bachata sammu kallale, on ju. Samm väga lihtne ja samm kõrvale. Tood jala juurde, teed raskuse vahetuse, ehk siis jalavahetus, samm kõrvale ja nüüd enam jalavahetust ei tule, vaid tood jala juurde ja see on just kui täpp. Ja bachatas me kutsume seda täpp ja nüüd sa lähed sama jalaga samale poole tagasi. Samm jalavahetus, samm juurde. Mulle ei meeldi üldse tantsida, kainelt. Okei, võtke palun paaridesse. Kellega ma tantsin? Mis ma tantsin üksinda või? Täiesti mõttetu. See on okei. Meid on paarid torv. Ja, Andrei tantsib sinuga. See on super lahe, sest et nagu ma saan parema kogemuse kui teised, sest ma tantsin treeneriga. 5, 6, 7 ja paremaga, jah, tüdrukud. Ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Väga hea. Tee edasi. Ma olen siuke pigem klubitantsija. 4, 5, 6, 7, 8 ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Karlasele ei meeldi tantsida. Vähemalt sellises stiilis. Et me sobime ilmselt kokku juba selles suhtes. 1, 2, 3 ja 5, 6, 7, 8. Otra noche en Orlando. Baby, deje ese llanto que andamos gozando y seguimos bailando. Ma olen väga-väga enesekindel just ladina tantsudega, sest kuidagi naturaalselt puusad käivad. Väga vinge oli, väga-väga vinge oli tegelikult, nii meeldis. Suure huviga võtaks mingisuguse kohtingu Maarjaga ette ja läheks bachata trenni. Tee oma partnerile high five. Ja poisid liiguvad ringis edasi. Muutsime partnereid ära, see on väga lahe, see mulle väga meeldis, sest sa nagu tundsin, kuidas iga inimene tegelikult nagu tantsib erinevalt seda. Kuna Frankile täiega meeldis see, siis seda oli väga hästi tunda ka, et talle nagu meeldis tantsida seda bachatat. Antoniol mulle meeldis, kuidas tal liikusid õlad. See oli väga mõnus kuidagi siuke, et nagu ta on varem juba teinud sellist asja vist, võib-olla. Kaidoga oli naljakas, sest ta liigutas oma puusasid väga. Ma olen ka käinud kunagi siis biotantsus ja rahvatantsus ja siis kõik muud siuksed, kunagi isegi mingi break-tantsus. Tänu siis vabamaadlusele õnneks mul puusad ka lahti, et mõndagi tohiks ka probleemi tekkida, et seal mõni liigutseb tegemata või midagi, et ei usu. Ja Arlesega oli ka väga lahe, sest ta oli väga keskendunud, ta nagu üritas väga ilusti kõik ära teha, siis kui tulnud, siis me tegime uuesti. Rohkem on siuke piinlikkuse tunne, sest ma tean, et ma ei ole tantsija pääs. Et pigem on piinlik. Paremale 1, 2, 3, 4. Oota, 1, 2, oota. Mingid sammud olid paremale ja siis vasakule, siis oli keerutus ja siis oli kuti keerutus. Ma tunnen kõige paremini ennast tantsides Katriiniga või siis Maarjaga. Kuid Katriiniga ma näen seda, et tal on natuke meestega probleeme, sest ta ei lasknud ennast juhtida üldse. Ta ütles mulle ette, mida me peame tegema, kuigi ma juba teadsin. Aga tal oli väga hea rütmitaju.
ja lõpuks kõik olid üliheas tujus ja mega rahul, et ikkagi meil see koolitus nagu oli, et see oli tõesti üliäge ja pani puusad liikuma ja kõikidele nagu täiega meeldis see, et seda oli äge ja mulle ka väga meeldis see. Meeldib või? Antonia nagu, kui me olime ühe ringi ära teinud, siis ta hakkas mind õpetama. Siis mulle ei meeldi, kui inimene õpetab mind siis, kui ma ei küsi seda. Mul oli väga tore, sest et mul oli alguses see, et ma nagu üldse ei tahtnud tantsida, aga nagu eestlastel kombeks on, et alguses ei saa vedama, pärast ei saa pidama. Ühesõnaga, te olite mega tublid. Kindlasti harjutage õhtul edasi selles mõttes, ma usun, et teil aega on, nii et jätkake. Suur aitäh! Tundub, et tantsimine viis kõigi mõtted eilselt koju saatmiselt ära. Ainult Diana on taas muretsema hakanud õhtuse valimistseremoonia pärast. Nii valus teema praegult. Võib-olla minu viimane päev villas. No, sest et ma tean, et keegi mind ei vali. Nagu for a fact, I know that. Lõpetame, me veel ei tea. See oleks väga haige, kui sina ka välja läheksid nagu. Ütleme nii, et ma suht valmistun selleks, et domoi, обратно, paga-paga. Ja kõik. See on reeglid. Toimib vaata lihtsalt. See on reeglid ja sinna vahele. Eks nad ise ka ei taha vaata seda teha, aga nad peavad seda tegema. Shit's crazy. Väga crazy. Väga crazy. Tere tulemast 4. valimistseremooniale. Nagu ka eelmine kord, siis täna teavad valik on noormehed ja siin on siis kõikide tüdrukute karbid. Ja et teil asi liiga üksluiseks ei läheks, siis saate täna ka endale uued toa valida. Poisid, teie võtate siit kastist endale võtme ja panete selle tüdruku karpi, kellega te tahate võistlust jätkata. Ja tuletame meelde, et Diana väärtus, kui siis üksikosaline, on 100 punkti. Kaido, nagu ka eelmisel valimistseremoonial, nii ka seekord oled sina esimene, kes teeb oma valiku. Palun, tule võtta võti. Ma arvan, et Kaido valib mind, et kõik märgid viitavad praegu sellele. Kuna ma tegin eelmine kord kõik selle oma valiku, kus ma mõtlesin ja kaalusin ja kõike sukest, siis ma jään ikkagi valikule kindlaks, et ma valin Katriini. Aitäh, Kaido. Arles, sinu kord. Ma olen üpriski kindel, et ta valib minu. Aitäh sulle valiku eest. Antonio, tule tee palun oma valik. Eks ma alati olen nagu, valid ikka mind. Ja ei vali Dianat punktide pärast. Aitäh, Antonio. Ja Frank, tule tee oma valik. Aitäh sulle. Aga? Okei, nad kohe ütlevad, et kõik valisid, tuleb Diana karp tühi, vau, missugune üllatus on ju. Aga siis tuleb jälle see aga, mis on mind juba ükskord ära päästnud. Enne kui me need karbid üle vaatame, siis tegelikult on veel üks inimene, kes peab valiku tegema. Ja ma ütlen vihjeks, et te kõik olete juba temaga lähemalt tutvust teinud. Mine pekki. Tere, mina olen Andre, ma olen 24-aastane. Ma olen tantsija ja jalgpallitreener. Ma tulin siia saatesse sellepärast, et ma tahaks saada uusi kogemusi, leida uusi toredaid inimesi enda ellu ja kui ma peaks selle saate võitma, siis esimene asi, mida ma kindlasti teeks, oleks see, et ma avan Eestis esimese drum and bass tantsukooli.
tere! Andre, tule meie kõrvale. Kes veel aru ei saanud, see on tänane teie tantsuõpetaja Andre. Teeme talle suure aplausi. Ja sõbrad, ta ei ole tegelikult tantsuõpetaja, ta on teist kõigest võib-olla 2 tundi rohkem tantsinud bachatat. Bachatat ma ei ole tegelikult mitte kunagi tantsinud. Et ainuke kogemus, mis mul bachataga ongi 4-5 tundi, mis ma seal Eestis tegin. Kusjuures, kui me tantsisime, ma nägin, et see poiss värises. Ma mõtlesin, et ta on võib-olla lihtsalt natuke liiga vähem teinud seda. Greta oli siuke hästi energiline värki, aga Andre oli siuke... Minu põhistiil on drum and bass step. See on asi, millega ma olen tegelenud mitu aastat juba. See asi on mul juba aastaid südames olnud, ma võistlustel käinud. Ma tahan teha oma tantsukooli. Eestis esimese tantsukooli, mis on siis seotud drum and bassiga. Et sinna poole me siin ja see asi on mul nagu südames. Kas ta peitis teid ära ka või? Natukene. Natuke tundus kahtlane, et drum and bassi ja house'i tantsija õpetab meile bachatat. Aga ma lihtsalt mõtlesin, et see on kuidagi eelarvega seotud. Mind peitis selle koha pealt ära. Ma küll vaatasin, et nagu, midagi natuke rohkem võiks nagu liigutada ennast nagu siit kehast ja kõigest, aga jah, mind peteti ära ikka täiega. Andre, villasti sisenedes saad sa sama palju punkte, kui on hetkel viimasel kohal olevan inimesel. Ehk siis sa tulid saatesse, sina saad endale automaatselt 200 punkti. Ja Andre, sa oled kõikide neiudega tegelikult siin juba kohtunud. Ole hea, võta see viimane võti ja pane see tüdruku karpi, kes sulle kõige rohkem silma jäi. Aga Andre, pea meeles, et kui sa valid tüdruku, kes on seni üksi olnud, saad sa juurde endale automaatselt 100 punkti. Ja ka seesama tüdruk, kes on hetkel üksinda, saab ka 100 punkti. Ja hetkel on see Diana. Minu jaoks on see valik lihtne, sellepärast, et kui ma siis hommikul bachata tundi andsin, siis selle tüdrukuga oli kõige sellisem nagu vabam tunne. Ma natuke kardan, et Andre valib Maarja, kuid ma olen täiesti vendunud, et Maarja valib siiski minu. Isegi kui ta praegu valib kellegi teise, siis see inimene peab ju, tal on siis 2 võtit karbis ja siis 1 võti nagunii läheb mulle nii-öelda ära, sest meid on paarisarv. Kui ta praegu valib kellegi teise ja siis pärast saab minu, see on väga piinlik. Ole hea, mine tee oma valik. Minu valik on väga lihtne. Tere, Noel. Noel, räägi natukene, millega sa täna meie villaliste maitsemeili üllatad. Kas me siit basseini saaks hüpata? Ei lõpeta ära. Või tule sa välja väga? Ta on natukene komandav mingis mõttes. Super. Tulas nende kaameraga lihtsalt jäta rahule mind ükskord. Kas sa oled nüüd nagu pettunud endas või? Come on, küsi sellist küsimust. Et talle meeldib keegi teine. Ma ei räägi sellest. Ma olen liiga palju mõtled kaamera ees. Raske võib olla, aga valikuid ma teen.